Wat mer net wëllen, ass en europäesche Finanzminister, eng europäesch Steier, en europäesche Budget, eng Tutelle iwwer eis national Politik, en eenheetlechen europäesche Budget an esou weider an esou fort. Mir wëllen, datt Lëtzebuerg vun hei aus, vum Krautmaart aus decidéiert, wou et wëll histeieren, an net vum Berlaymont aus. D'EU ass vill ze séier vill ze grouss ginn. Dat ass e Fakt. D'Aféierung vun enger gemeinsamer Währung, esou praktesch wéi se ass an esou gutt se fir eis eegent Land ass, däerf elo net zum Virwand gëlle fir Verschiddener, de Feeler nach ze accéléréieren an op dat vill ze schnell, vill ze grouss och elo nach vill ze déif a vill ze wäit dropzesetzen. Aplaz de Constat ze maachen, firwat eis britesch Frënn de Choix gemaach hunn, d'Scheedung anzereechen, amplaz d'Gefor ze gesinn, datt och weider Vëlker, a vläicht souguer och dat Lëtzebuerger Volk, iergendwann eng Kéier meuteren an net wëllen hir Souveränitéit verléieren, aplaz Respekt ze weise virun deenen enger hiren Decisioun an Asiicht fir deenen aner hir berechtegt Ängscht, gëtt einfach monter weidergefuer mat der EU, wéi se elo leeft, méi schnell, méi déif, méi wäit. A fir aner Länner ofzeschrecken, an ech denken, dat ass den eenzege Grond, kritt Groussbritannien den Divorce esou richteg sauer gemaach.